Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa shakawn ai hku re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, len shalai na matu ahkaw ahkang hpe e jaw ya ai, seng ang ai kanu kawa ni hpe mung nachying wa chyeju dum ai hku re. Ya dai ni gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e htawn shalai lu na matu lata da ai mungga ga baw, myit mada shara hte lawt lam hpe jaw ai Karai ngu ai mungga ga baw hpe e lata da ai re. Dai jang ndai mungga ga baw gaw, mungga ngu hta maga mi hte e, grai rai na me e sung ai grai masa langai re ngu na me e shawng nnan tsun mayu hku re. Dai jang, ndai mungga hte lakap nna, mahkawn ni hkawn mat saga ai, mahkawn ni law law hkawn mat sai. Ndai mahkawn hpe grai hkrak ai hku na me e shakawn lu na matu, grai gaw sumra re ai. Shana 11, 12 du hkra sumra. Rai timung, hkawn wa ten du hkra naw raha za naw rai naw. Ndai gaw, anhte n hkum tsup ai ni re ngu hpe e madi madun ai lam langai mung rai mali ai. Rai jang, ra du na bat, bai du na bat laban gaw, anhte Easter laban rai sai. Anhte Madu Yesu hpe e hkap la kamsham ai ni yawng nachying wa kabu mai ai, dai hta kabu mai ai nhtoi nga mat sai. Ten du sai hku re ai. Yang gaw dai ni na gaw Palm Sunday ngu ai masat laban re ai. Dai majaw, anhte hpung jawng ma mi hkawn sai, hpaw sa na, lachyum chye kun, chye kun gaw n chye, hkawn mat sai. Haleluya, kai hpawn. Shi a lachyum, myit dum nga gaw, Hosana kai hpawn na re, Hosana grau htum ai wa, lachyum hpe anhte myit dum nga gaw, anhte myit du shara rai nga ai. Rai jang, dai ni gaw, Karai masa, myit mada shara hte lawt lam hpe jaw ai Karai ngu ai mungga ga baw, ndai grai kaba ai, grai masa langai re, tsun shut na, htawn shut na mung grai sadi na ga baw mung re ai. Dai majaw, Chyum laika kaw na hpe ngai htawn na re, Chyum laika shinggan na hpe ngai n tsun na re hpe e shawng nnan tsun mayu ai. Chyum daw langai hpe e shawng hti na re ai. Shakawn Kungdawn 113, kaji 8. Yehowa gaw matsan dum ai, sumnung ai, galu kaba nna nachying kaw ngoi myit rawng nga ai. Shi tutnawng e ataru nga na n rai, shi prat dingsa e apawt nga na n rai, matut na me e. Yawhan laika daw ba 8 kaji 7. Nanhte hta na mara n lu dum ai wa, shi hpe shawng nlung hte kabai mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shi langai hpe matu hti na, ngai mung nang hpe n jeyang na nngai. Wa nu, ya kaw nna yubak hkum galaw nit, ngu nna tsun dat wu ai. Ndai mungga Chyum daw lahkawng hta lakap nna, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe e len shai na matu hkyen da nngai. Dai jang, shawng daw na, Shakawn Kungdawn gaw hpa baw tsun dat ta? Yehowa Karai Kasang ngu lam hpe e, ntsa lam hpri rai na me e, shan rai na lam re. Yehowa Karai Kasang myit sumnung ai, shingdi ai, tsawra ai lam hpe e tsun ai. Yawhan laika daw kaba 8 kaw hpa baw tsun a ta? Ndai gaw e, Hparishe hte Saduke ni tun sa wa ai shawa num hte Yesu a lapran na conversation re. Rai jang, ndai mabyin n byin shi yang na shawng daw bai myit dat yu shaloi, Madu Yesu gaw shi a hpang hkan ai ni hpe, htani htana asak lam, Dakkhinamagga, Karai Kasang a sumsing mungdan a lam hpe e sharin achyin ya ai ten rai mali ai. Ning nga na rai taw ten hta, Hparishe ni, Saduke ni, numsha langai hpe rimdun sa wa nna, shi a manu bai du, Mawshe a tara hku nga jang, ndai num gaw nlung hte kabai sat kau ging ai wa hte, hpa majaw, la shaw ai, la shaw nga lu ai hpe anhte mu se ai nga nga, sakse hte sa ngu lachyum rai law, anhte mu se ai law, lachyum gaw, shawa num re, shawa num galaw sha nga ai hpe anhte mu sai. Re ai majaw gaw, Mawshe a tara hku na nlung hte kabai sat kau na matu hkam da sai. Ndai hpe nang gara hku jeyang na a ta? Ndai ga san, Madu Yesu hpe manu mana achyat yai shangun ai, ya na ga hpe achyat yai shangun ai lam re ai. Rai jang, ndai hpe, ndai Chyum daw hpe, Chyum sara ni hkrit ni mahtai amyu myu hpyan ai, nkau mi gaw, Madu Yesu hpe ndai ni Hparishe ni chyam ai re, Saduke ni chyam ai re, ngu na tsun ai, dai hku na htai ai. Rai timung, dai ni ngai htai la lam hpa ta? Dai ni na anhte a shinggyim nga pra lam gaw, Madu Yesu hpe zawn anhte hpe chyam nga sai, ngai hpe tsun yu re ai. Shaloi anhte chye na gaw, hpa hpe tsun ai Hparishe, hpa hpe tsun ai Saduke, ndai anhte dai ni anhte chye yin nga ai. Shaloi anhte kalang marang, Hparishe ngu ni hpe, Saduke ngu ni hpe, lu mai atsin naw hpang gaw, ndai ni gaw Yesu hpe mara tam ai ni ngu na gaw, lu mai atsin hpa naw hpang gaw, n re law, nu wa ni e, Hparishe ngu ni gaw, manu na hpaji chye ai ni re. Hparishe ngu pru wa lachyum ai lam gaw, shanhte na yaw shada lam de, shanhte na hkan yu chet wa le, shanhte na hkam la lam, shanhte na mabyin masa ngu gaw, dai de na byin nga ai mung masa hta lakap nna byin pru wa ai, tai wai langai, nga lu ai. Dai jang Hparishe ni Saduke ni hpe ntsa lam, dai hpe yu dat jang, hpa ta, လူမှုအဖွဲ့အစည်း ခေါင်းဆောင်များ nga ai tsun ai. Dai de na uhpung hpawng de woi awn taw ai, manu na pa wa kaba ni re. Hparishe ngu ni, hpaji chye ai. Dai aten hta, Roma asuya ni hku na me manu na n-gun ja na Israela amyu ni hpe kabup ai. Shaloi, Israela amyu, Yuda amyu masha ni ndai Roma ni hku na gara hku lawt na ngu hpe e, mahtai chyawm tam ai. Amyu sha lam hpe woi awn ai ningbaw ningla ni rai ma ai. Lu saw ni n re, lu mai ni n re ai. Rai timung, Hparishe gaw san san, Saduke gaw san san, Hparishe, Sadusi tsun ai English gaw. Hparishe na ရပ်တည်မှု hte Saduke na ရပ်တည်မှု, dai mung naw n bung ai. Rai timung, shanhte gaw wa bung ai hpa ta, Madu Yesu hpe amyu myu mahtai tam ai. Ndai wa gaw Karai Kasang a kasha re n re ngu hpe dinglun mayu gaw, shanhte yawng wa bung ai ni re. Rai jang, shanhte n bung ai manu hpang na, kachyi n bung ai gaw, lahkawng hpe ngai hpyan dan mayu ai. Hparishe ngu ni gaw, Roma ni a up hkang ai kata kaw na lawt na matu, jaw na matu gaw, lata la hkrum ai, kadai ni rai yang rai, hkawhkam hkaw seng kaw na pru wa aru rat ni rai, lata la hkrum ai wa, kadai mung, anhte hpe lawt lam hpe jaw ya lu na re, ngu nna hkap la ni re. Hkye hkrang la ai lam hpe si ai kaw na shalawt na mai wa re, ngu na hkap la ni mung re ai. Karai masa re yawng, shanhte Yuda ni Karai masa re ai. Saduke ni gaw dai hku bai n re ai. Hkye hkrang la ngu gaw si kaw na n mai byin ai, si ngu gaw si sa. Dai wa, tsep kawp n hkap la ai. Magam mi le Saduke ni gaw ana pai, Roma asuya ni e pawng nna, gara hku prin ai me hte, Israela amyu masha ni shalawt na ngu hpe e hkap la ni mung rai mali ai. Rai timung, shanhte na ရပ်တည်မှု n bung ai. Shanhte na amyu sha lam gaw tsap ai, shanhte a na makam masham hkying gaw tsap ai lam n bung ai. Ndai hku na shanhte sa wa ai. Rai timung, lu tsun ai langai gaw, dai ten hta, Yuda ni gaw manu mana pa wa kaba ai, lu dan tsa rai mali ai. Ndai ni hku nna, mi a tsun ai, la shaw ai num ngu ai shawa num hpe Madu Yesu na bai jaw, ndai hpe jeyang ai re ngu ga rai nga. Rai jang, daw ba 8 kaji 7 kaw, Yawhan laika 8:7 kaw hti mat ai shaloi, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte kaw na mara n lu dum ai wa shawng, nlung hte kabai matu. Dai rai nna, Kawa ni dai gaw myit chyi ga, sakse tsun da lu mi zawn ni, chyut dai gaw hpyi matu. Ndai wa la shaw nga hpe anhte mu se ai. Ataw, dai shaw nga la hpe gaw n dun sa wa i taw. Dai ni women right n lu di kai pawt ai dai rai yaw. Ndai Chyum daw kai kun ai dai rai lu. Num hpe sha dun wa, dai la hpe gaw n dun ai i taw. Dai rai nga. Shaloi gaw, ndai Chyum daw bai dat jang, dai de nna shan na culture, dai de nna mabyi masa gaw unfair re. Dai rai nga. Mara lu na jang, hkawm hpe dun sa wa u la. Ya, langai sa lawm wa. Nga mai hte n lawm taw. Ndai gaw dai ni anhte hpe ga san shamyit ai. Dai re majaw, Mawshe a tara hku na Madu Yesu dawdan ai rai jang, Karai Kasang gaw lawt lam jaw ai garai n tai mat ai. Dai ni Karai Kasang gaw shalawt ai rai lu. Anhte hpe myit mada na, yubak mara na shalawt ai garai re. Anhte hpe tsawra myit hte lawt lam de woi wa garai re. Ndai Karai Kasang a, Karai Kasang a ngu ai hpe, tsawra myit hpe madi madun ai Chyum daw langai byin taw ai. Hpa tsun a ta? Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai. Wa nu, hpang e yubak bai hkum galaw. Dai rai nga, nu wa ni, anhte dai ni IKBC buga hpung, hpung de 7 ning, 8 ning de du wa saga ai. Anhte uhpung hpawng kaba wa saga. Kaba wa hte maren, uhpung hpawng kaw ngu wa shaloi gaw yawng ga ra rawng ai ni, gade Yona sa sa ai. N re ai, sui sa ai. Ngai gaw myit yu shaloi, Yona na lam anhte yawng chyeju re. Myit yu nga gaw, hpa majaw Yona dai gaw n kam sai. Yona ga san hkawng dam re lu. Yona na myit masa hpe anhte myit yu ra ai. Yona shawng nnan Niniwe masha hpe mu ni mu na ma langai. Ndai ni gaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai ni re. Nambat lahkawng, ndai Niniwe masha gaw manu na rai dum ai ni re. Nambat masum, Niniwe masha ni gaw manu na hpyen n gawn ja dum nna, aten tup share taw, jahkrit hkra taw ni re. Dai majaw, maga mi de, Israela amyu masha ni hpe lani mi hpyen wa lu ai, tai wa lu ai ni re, ngu shi mu. Dai majaw, Karai Kasang e, nanhte hpe jahten kau sa na, yaw, sa su su, ngu shaloi, Yona na myit hpa byin ta, ra di, ya chyawm gaw, rai sai. Dai wa la. Dai majaw, ngai sa tsun ai, katut sha mu ga, dai rai nga. Imata lu da san ai, shinggyim myit, grai hpring ai myit hte shi dawdan sai. Dai majaw, Niniwe de n sa tsun ai, ara di katut sha mu ga, ngu myit hte shi laga de sa mat ai lam re. Rai timung, bai yu ga. Nu wa ni, manaw manang kala anhte dinghku dinghpyen, hpung masha shada kaw n jaw n mang ai galaw ai lam, dam ai lam nga chye na re. Shut shut ai lam, galaw shut ai lam, tsun shut ai, shaga shut ai lam nga na re. Rai timung, Karai Kasang nang hpe katut sha u ga, ara di ngu wa, Yona zawn nga kan gaw, shara nga, yawng ding e myit ai na matu. Dai re. Tsawra myit hte shadum sharin ra rawng ai lam hpe jahkum sup sup hkat ra nga ga ai, ngu gaw, ndai Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a hkye la ai lam kaw na, Yona a na mabyin masa kaw na ni sharin la hpa rai nga ai. Tsun ging ai hpe gaw tsun n ra, n jaw n mang ai rai wa jang, shadum ging ai gaw, anhte gaw shadum na, anhte hta lit nga ai. Karai Kasang e sharin shaga u ga, ara di ngu shaloi, nang mung Yona zawn, ra kan de ni myit gaw du ai re. Ndai gaw anhte Yona a man anhte sharin na rai nga ai. Bai matut yu ai shaloi, Karai Kasang masha ni hpe e tsun ai shaloi, hkawhkam wa na hkawt myit malai lu, rai nna, lusha gam akyu hpyi ma ai. Hkawhkam hkaw seng aya manu na, hkying na manu na, rai dum taw ni lamu law mahkra, raw kau nna, lachyip nba hpe kawai rai nna, Karai Kasang kaw hpyi nem tawngban ma ai. Dai shaloi, Karai Kasang myit malai mat ai. Dai ni anhte chye na tsun nga yang, Karai Kasang chyu mat ai. Yona laika daw ba 3 kaji 10 gaw hpa tsun a ta? Ya shanhte gaw tinang a n hkru ai lam koi kau ai amu hpe Karai Kasang mu ai rai nna, shi shanhte hpe ari jaw na lam, Karai Kasang myit malai nna hpa n di mu ai. Wa ni e, Karai Kasang gaw shalawt ai Karai re. Anhte hpe ari jaw na yubak lam na hkye la ai myit mada shara hpe jaw ai garai re ngu hpe e, ndai Chyum daw kaw na anhte sharin na hpa rai nga ai. Dai ni anhte a myit hta hpa rawng a ta? Anhte a myit hta Karai Kasang hpe hkap la kamsham nga ninglen, Madu Yesu hpe hkap la hkye hkrang la ai Madu ngu nna hkap la nga ninglen, anhte lawt ai ni n rai taw ai. Yubak e gyit hkang da ai, anhte a htung tara, anhte hte htak htuk manu ai tara ni a gyit hkang da kata kaw chyat taw ni rai nga ga ai. Rai timung, ndai mungga ni hpa ta, anhte hpe shalawt ya ai garai re ngu hpe e anhte hpe madi madun ai. Anhte a yubak mara ni law law galaw shut, nkau mi yubak mara law galaw shut nna, law jawng n sa. Karai Kasang hte ngai sa mat sai. Karai Kasang ngai hte rawng rai mat sai, htingnut mat ai. N byin ging nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mara na shalawt ai Karai re. Anhte shut hpyit ai lam hpe Karai Kasang hpe tawngban sit shang ai rai jang, Karai Kasang hkap la ai lam e, anhte hpe jaw ai lam hte, chyeju lam hte woi wa Karai re ngu hpe e, anhte chyum mungga ni hta mu da nga ga ai. Wa ni e, dai ni anhte America mung du nga ai, anhte kanu kawa ni, anhte amyu sha ni hpe yu dat ai shaloi, dai ni anhte gaw lam shagu hta n hkum tsup ai ni naw rai nga ga ai. Prat nnan hpe gaw gap la ra ni rai nga ga ai. Anhte shawng na hpa pyi naw na shing na prat prat mu ni mung anhte n re. Sut lu nga mai lam, hpaji chye chyang ai pyi rai yang, anhte grai wa, masha ni a na standard kaw dem na matu grai naw tsa ai ni rai nga ai. Dai ni mungkan gaw lama mi yang tara dara hkat ai. Hpa sha taw tim jeyang hkat ai mungkan re. Dai ni she jeyang hkat ai rai jang, anhte gaw asum re yaw, yawng hta anhte sum lu ai. Dai ni na mungkan byin ra standard hku na asak hkrung ai shaloi, anhte a matu a san sum ai ni mada shara n nga ai re. Rai timung, dai anhte hpe lawt na majaw ai Karai Kasang langai a chyu sha, Madu Yesu a marang e chyu sha, anhte gaw myit mada sha lu ai ni rai ga ai. Shut hpyit tawt lai chye yubak mara kaw na me e shalawt ya Karai Kasang hpe lu la ai ni rai ga ai. Lama ni e, du na bat gaw Easter Sunday rai sai. Anhte a yubak mara kaw na me e shalawt ya ai Madu Yesu, anhte a gawng malai wudang ntsa hta e jan hkam rai na me e, yubak a gawng malai si hkam nna, masum ya ngu ai nhtoi hta bai hkrum rawt ai nhtoi du saga ai. Dai ni anhte teng sha dai Madu hpe anhte hkye hkrang la ai Madu, anhte hpe yubak na shalawt ai, htani htana asak jan mau hpe jaw ya ai, myit mada lam hpe jaw ya ai Madu hku na anhte hkap la sani, dai ni anhte myit yu hpa rai nga ai. Dai rai majaw, nu wa ni e, anhte kamsham nga ai Karai gaw myit mada shara jaw ai hte, yubak hta gyit hkang da ai lam kaw na shalawt ai Karai re. Karai Kasang hpe lu la ai lam kaw na ahkying hku gara mai nga ai hta n-ga, Karai hte rau tut tut asak n hkawm nga ai yang, lam shagu hta e dut da ai lam n nga ai, chyeju n paw n ya hkam la lu na re, ngu na me e, dai ni na mungga hte hpe e, nu wa ni hte n-gun jaw nna n-gun dat nngai law, yawng hpe e, chyeju wa sai.